ဒီနေ့ Tennessee က Cleveland မှာ ပစ္စည်းချမှာမလို့ အမျိုးသားနဲ့ လိုက်သွားတယ်။ ည သူပစ္စည်းချမယ့်ဟာ လိုက်သွားပြီးတော့ လင်မယားနှစ်ယောက် trucking လုပ်တယ်နော်။ ပျော်စရာအရမ်းကောင်းတယ်။ Mawtawpi hawl nasep pen cimhuai le lungvenhuai tawh kipat hangin ah khatpeuh in hong zui le pen tua khempeuh pen kilumlet lian hi. Pasian bawlsa mual le guam a tuamtuamte muhnop thei mahmah. Tangvalte bangin na ngaihnote uh paipih leucin a gengen ding uh hong hi pah mawk ding hi. Hih pen mual tung pan a kituak suksuk a suk mahmah hi. A nuai tunteh i bil nuam pah kei. Hih pen gun Tennessee River ahi zenzen hangin ah amau a kim a pam a cing in ah bual lianpi dan khat tawh kibang in gol dia tua sak. A thukna mun pen pi 145 kim in ah average in bel 80 kimkim. Electric mei a lakna uh hi pah hi. Hih teng bek hi lo, US bup ah ka tuahkhak theih gun gina am le tui cing pahpah mai ve aw. Ei zong i Meitei gun pen a pam maih lua a kikhah suahsuah hi mai. A mun hoihna khat ah na khak ek thei le hang kimanna tampi tak a piang ding hi cih pen hi ah phawk mahmah sa ni ngei. Tua banah mual lak khawngah gun tuili cih khawng a om pen etlawm mahmah se hi. Khualzin ciang zong tawlngak nading tui gei khawng khuadakna a omte mah kidelh zaw tangtang nuam kisa zaw hi. Ni tum kuan ta hi inah hih khawlna rest area khuadak thei ding view hoih gun khawng mual khawng om mah. Tua ciangin ah gilkial le lampai ciang a nek theih pak ding vending machine sung panin ah kuasihte pawl innkuanpih nun duai man tua kuasih le lei a credit card zang thei ziau. Kei a zat se kul luai man ah hong lem mahmah lel hi. Ahi zongin ah nitak an nek ding teh ken bel an hing hoih mahmah limci mahmah nei ing ka cih hang an sai mah lunggulh zaw veve man ah an sai a paipih. Tua hi inah khat sangin ah nih pen hoih zaw nuam zaw veve hi. Motor truck i hawl zongin an i ne zongin bangbang i sem zongin ah nih mah a nuam hi ci. Happy Thanksgiving ci ni.